Kali ini aku mau nunjukin mesin kasir aku. Aduh, kayak minimarket. Oke, aku pakai kartu Aikatsu. Oke, kita gesek. Aduh, keras banget. Sorry. Tuh udah nyala. Oke. Mana? Oke, maaf tadi ke pause. Terus kita mau masukin 1000 ya. Jadi kita pencet 1000. Terus kita taruh di sini. Jangan di tengah deh. Terus kita masukin ada 1000 lagi. Kita masukin lagi 1000. Ya. Berarti kita pencet lagi 1000. Sorry. Ini totalnya. Ini totalnya 2000 ya. Oke. Terus ada 500 lagi. Kita tekan 500 ya. Kita scan. Oke, itu udah 2500 ya totalnya. Dan ini 0 ya. Terus udah nggak ada koin, dia jatuh ke sini ya. Jadi kita ambil dari sini ya. Dan caranya kita pencet tanda tambah. Lalu kita tekan passwordnya. Terus kita pencet tanda tambah. Nah, ini ada uang kita. Dan ini udah nggak bisa dibuka lagi. Dan ya, thank you for watching. Don't forget to subscribe and bye bye.